baragusuzuguye, barabyiyumvuka, barabye ingano umeze, barabye ingano usenga, barabye ingano umeze. Kubw'Imana yawe humura, bazi kukiye gupfa, ariko Imana yawe ahoje ibyago n'amagorwa hazoza umugisha kubera Imana, hazoza amasezerano, hazoza gutabagwa, hazoza gukira. Maze Abudodomu. Haleluya. Yesu akumera icyo umutima wawe wifuza. Ni Pastor Nduwimana Joseph asubiye kugaruka aremesha ikiganiro gusenga guhindura ibintu. Rero nongeye kugusaba kimwe gusa, ubutumwa ukibubona uburungikira inshuti n'abagenzi no mu magrupe kugira ngo bushore gufasha. Ijambo tugiye gusangira niri nyene tumaze kwiyindwi inyuma y'ibyago, inyuma y'igeragezwa no ubona umenga nta muti rifise. Nagomba ndakubwira yuko haba hari inyishu. Icitonderwa na mu profeseri n'umwe ashobora gutanga ikibazo adafise inyishu. Nimba Imana ireka bikaba, iba inyuma y'iryo geragezwa, naho ryo barizanywe n'abadayimoni, naho ryo barizanywe na shetani, mbere na wowe naho ryo barije kubera wewe, inyuma y'iryo geragezwa hariho inyishu. Nta kintu na kimwe rero kitagira intango, kitagira n'iherezo. Nta n'ingorane na zimwe zidafise umuti. Wowe ntuwufise, umuntu yobura, ariko Imana irawufise. Shira umutima ku iyo Mana ifise inyishu y'ibintu byose. Reka dusome ijambo ry'Imana, dusoma hariya muri Samweli wa mbere igice cyaho cya 6 umurongo waho n'uwa mbere. Amajambo aranza avuga ngo Abafilisitiya basubiza isandugu y'Imana mu Bisirayeli. Ho urereye ku murongo waho, kandi iyo sandugu y'Uhoraho yari imaze amezi 7 mu gihugu cy'Abafilisitiya. Umurongo waho wa 2, bukeye Abafilisitiya bahamagara abaherezi n'abapfumu barababaza bati, iyi sandugu y'Uhoraho tuyigenze dute? Tuyirungikane niki muko tuyisubiza ahayo yahoze? Barabishura bati, nimwarungika iyo sandugu y'Imana y'Abisirayeli ntimuze muyirungike yonyene, ariko muyirungikane n'impongano. Imana nishimwe. Mu ncamake, Abafilisitiya baragiye kw'ibisandugu basanga bibye ikitibika. Isandugu y'isezerano igereranywa n'ubwiza bw'Imana muri iki gihe. Bagiye kuyiba igeze iwabo, bahora babona Abisirayeli batsinda intambara kubera bagendana n'isezerano ry'Imana, bakaba bafise ubwiza bw'Imana. Abafilisitiya nabatireka twobiba irya sandugu, intsinzi yoba iwacu. Ntushobora kugira amasezerano y'Imana utazinanye n'Imana. Ntushobora kugendana ubwiza bw'Imana utarihana ibyaha byawe. Oya, nta muntu yisigira amavuta ku buhoma. Abafilisitiya baca barayiba igeze iwabo, ibakorera akajari, barakubitika, barahura n'ingorane nyinshi, baratsindwa, barahura n'ibyago n'amagorwa kubera batwaye Imana n'abanyabyaha kandi atari isezerano ryabo. Maze ico gihe ngo baje inama, baravuga ngo tuyisubize iwabo. Imana ishimwe. Satani hari ibintu yagutwaye, ariko Imana yo mwijuru ndakubwira ngo ibyo yagutwaye bizoyirungurira. Abagenzi, inshuti, umuryango, hari ibyo yamize mirunzwa, hari ibyo basambuye, bacisha umunwa mu ivu, mbere bagereka akaguru ku kandi, baravuga ngo twamurangije. Ariko inyuma y'ikibazo haba hari inyishu. Imbere yuko Imana ikora irabanza ikarindira, ariko inyuma hariho retour. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Maze inyuma yaho ndabona bayikuyeko, baravuga ngo bitwayirungika yonyene. Bahamagara abantu ati, nimwayirungika yonyene irabamara, nimuyishira n'impongano. Imana ishimwe. Baca barayijana. Ijambo nkeneye riraha hepfo. Bayisubije mu Bisirayeli, Abisirayeli bayakiye ngo umwe aja kuyisama, ayisama atabire kuri wacarapfa. Maze ngo bajina baravuga ati, none ubundi ho kuyisanduga ikatumara tubigenza gute? Bose ngo barayitinya, baravuga ngo tuyirungike hehe? Bajina yuko yirungika kuwitwa Abudodomu. Aho rero bari bamurungikiye urupfu kugira ngo
bamwice, ariko hari ikintu ciza mwene data, araguhiga, arakugwanya, aragucira icobo. Ndakubwira ngo Imana yo mwijuru itarasira ku mukono uzobaho, bazogutegurira ibyago, Imana igutegurira ubuzima, bazokwimbira icobo, Imana igifurire, bazopanga imipangu, Imana iziyihagarike. Haleluya, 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 haleluya. Imana ishimwe. Igeze kwa Budodomu, Budodomu arayakira, imuzanira umugisha, imuzanira amasezerano. Bari bazi ko bamwicishije isandugu, ariko isandugu y'isezerano igeze kwa Budodomu izana amahoro. Mwene data, harabagusuzuguye, barabyiyumvuka, barabye ingene umeze, barabye ingene usenga, barabye ingene umeze. Kubw'Imana yawe humura, bazi kukiye gupfa, ariko Imana yawe ahoje ibyago n'amagorwa hazoza umugisha. Kubera Imana hazoza amasezerano, hazoza gutabagwa, hazoza gukira. Maze Budodomu mu gishingo cyo kwicwa aratabagwa, agirirwa neza n'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Inyuma y'ibyago hariho umugisha, inyuma y'amagorwa hariho amasezerano. Maze barahindukira bavuga ngo ya sandugu twari tuzi kwizicwa kwizorandura Budodomu, none yamuhaye umugisha. Niko bagiye gusubiranamo, niko bazobazanya. Hari iminsi baguhaye, hari imyaka, hari amezi, hari ibyo bakoze muri systeme yabo, bazi ko bakurangije, ariko aho ingorane zitangurira n'inyishu ziba zitanguye, aho ibyago bizira no gutabagwa kuba kuje. Hari iminsi miremire warihebuye, mwene data, mwene data, mwene data, iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira, Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Ndakuremesha shika amashiramanga, Imana twizeye niyo kwizigirwa, no kubikora izobikora. Ndasengeye uyu muntu, Mana agira icyo ukora ku buzima bwiwe, hindura umutima n'amagara, ubuzima bwiwe busubire guhinduka. Abamupangiye, abamwiyumviye babona impinduka, baza bavuga ngo by'ukuri Imana asenga niyo itegereje, baza babibure kugeza aho bazovuga ngo by'ukuri wa muntu arubaha Imana, kandi Imana asenga niyo kwizigirwa. Ndagomba Imana wakoreye, Imana usenga, Imana urondera yemeze abatari bwemere. Matana nayo rero, hindura ibyiyumviro n'imigambi. Imana hari ikije gukora ku buzima bwawe. Amen.